Hafoin finalista UNTL halo graduasaun, lixu naklekar iha arredores Sentru Konvensoens Dili. Iha sesta semana ne'e, estudante finalista husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e uza salaun Sentru Konvensoens Dili hodi halo graduasaun, lixu naklekar iha arredores salaun refere, tanba família ho graduandu sira la tau lixu iha lixu-fatin. Vendedór sira ne'ebé fa'an sasán iha área refere mós lamenta ho situasaun ne'e, tanba halo ambiente iha arredores Sentru Konvensoens Dili la furak no la saudavel, tanba lixu naklekar to'o estrada públiku. Fo'er ne'e horisehik, horibaintolu, horibainhaat la iha. Horisehik sira graduasaun nian ne'e mak sira soe Aqua mamuk iha ne'e ne'e, anin hodi buu mai, hodi nakonu hela estrada públiku ne'e. Sente ne'e la di'ak ida, maun. Sente ne'e la di'ak. Tanba ne'e fo'er barak hanesan ne'e, mak tun sai, tun sai, mak haree fo'er hanesan ne'e, mak dehan ami mak soe fali. Tan iha kapitál Dili. Besik tan CCD ne'e oin. Maluk sira gradua ne'e, ami memang fa'an duni minum mali ne'e, mais fo'er ne'ebé ami tau hamutuk iha sampah, lori ba soe sampah boot ne'ebá. Fo'er ne'e maluk sira mai simu be, família gradua ne'e sira mak soe sampah ne'e sira la rauta ida. Sira bele lori sampah ida mai tau ne'e para ami tau hamutuk fo'er ne'e. Ita halo povu sira soe fo'er arbiru. Tuir observasaun GMN, aleinde lixu naklekar iha arredores Sentru Konvensoens Dili nian, iha mós lixu no Aqua mamuk naklekar iha área tasi-ibun, hodi halo ambiente la saudavel, tanba pesoál servisu saneamentu ne'ebé toma konta iha área tasi-ibun seidauk iha. Ekipa kobertura, GMN.